Bækur, spil og leikföng öðluðust í dag framhaldslíf á skipti dótamarkaði UNICEF. Leið var boðið upp á fræðslu í barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Ungmennaráð UNICEF stóð fyrir markaðnum og ætlar að halda annan slíkan eftir mánuð. Margir lögðu leið sína á skipti dótamarkað á Borgarbókasafni í dag. En þangað gátu börn komið með leikföng, bækur og spil sem þau eru hætt að nota og valið sér önnur leikföng í staðinn. Þannig lærðu börnin endurnýtingu og sjálfbærni. Þetta kennir náttúrulega bara það að það ekki alltaf að kaupa nýtt og það sem þú ert hættur að leika með, þú veist, það getur verið nýtt fyrir einhverjum öðrum. Og börnin virtust hæst ánægð með framtakið. Ég valdi svona perlidót. Hvað komst þú með? Ég kom með púsluspil. Hvað ertu búin að velja þér hinn í dag? Með bamsa. Og hvað komst þú með mikið að dóti? 6 dót. En þú? 10. En af hverju komið með dótið hingað? Af því að það gæti verið einhverju sem myndu vilja fá sér dót. Já. Svona ef þeir eru ekki með mikinn pening eða eitthvað. Sumir voru með fangið fullt af dóti. Við komum til þess að bara sjá okkar hluti, öðlaust nýtt líf og vonandi fá bara hvað nýtt og gaman. Þetta betra en að vera að kaupa alltaf nýtt og nýtt. Dótið sem að þið komið með, hvað hefði annars orðið það? Það vantarlega bara dagað uppi og það gott að vita til þess að hlutinni fá annað heimili.